Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ridha ilahi ta'ala wa likabil balaya wa limusanni fi hadzal kitab lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masih kita lanjut bab tentang sungguh-sungguh di dalam mencari ilmu. Kunci sukses untuk mendapatkan ilmu adalah kontinu, terus menerus, kemudian bersungguh-sungguh, kemudian memiliki cita-cita yang tinggi. Minggu lalu atau 2 minggu yang lalu kita sampai pada satu bait syairnya Syekh Sadiduddin Asy-Syairazi. Beliau membaca syair al-jaddu yudni kulla amrin syami'in wal jaddu yaftahu kulla babin muhlaqin. Bahwa sungguh-sungguh itu adalah mendekatkan perkara yang jauh itu bisa jadi dekat. Bahkan sungguh-sungguh itu bisa membuka setiap pintu yang tertutup, yang terkunci bisa terbuka asal kita mau sungguh-sungguh. Lanjutannya, wa akhul khalqillahi bil hammi mru'un dzu himmatin yubla bi ishin dayyikin. Niki wa akhul khalqillahi bil hammi, sungguh lebih berhak bagi makhluknya Allah, dia berhak atas bilhammi, dengan prihatin, ya, dengan prihatin, ham penuh keprihatinan. Siapa yang berhak supaya dia prihatin? Imru'un dzu himmatin, setiap orang yang memiliki cita-cita yang tinggi. Yubla bi'ishi dayyikin, dia pasti akan diuji dengan berbagai macam kesulitan-kesulitan, dengan kehidupan yang sempit. Nah, ini gimana? Jadi semua cita-cita yang tinggi itu siap-siap di awal-awalnya, Pak Niki. Biasanya di awal-awalnya. Tapi ya tidak semuanya, kadang sampai akhirnya itu. Jadi orang yang memiliki cita-cita tinggi itu rata-rata itu justru diberi kehidupan yang sempit. Aneh memang niki Gusti Allah dados ning ngoten. Nyun sewu Imam Syafi'i piyambak mulai alit niku kan pun ditinggal mati tiyang sepuh. Bapake sing situ. Sik cilik mun ya yatim. Ya ngoten Imam Syafi'i laire niku teng ngene Palestina. Dari Palestina.
kali ibuke diterne sekitar umur 12-11 tahun diterne mondok teng Mekah. Kita mboten bayangno Pak jaman biyen ngeterne mondok saka Palestina teng Mekah. Jadi dan itu pun beliau harus menjual aset-asetnya Pak, karena saking miskin mboten duwe napa. Niku napa sing duwe niku didol kabeh. Mboten mikir engko mari iki mangan napa anu mboten mikir. Itu ternyata kesuksesan itu dimulai dari kesempitan. Mulane jenengan aja nyun sewu Pak, nak dingge mondok, dingge ngaji, dingge sinau agama. Nyun sewu, aja ngitung-ngitung duit wis. Nak pengen sukses. Hampir semua orang itu untuk meraih kesuksesan dimulai dari kehidupan yang sempit. Mulane naik jenengan kok aku arep mondokne anak kok gak duwe duit. Wah, iki tandane niki jenengan tandane harus sukses nih. Nak gelem nekat. Syaratnya ini. Bahkan ternyata Pak Nyon Sewu, ini ternyata tidak hanya wong sing sukses dalam urusan ngaji, Pak. Wong sukses dalam urusan bisnis, urusan donya niku tibake nggih padha. Niku juga dimulai dari kehidupan yang sempit. Termasuk ceritane niku Pak, wong kafir niku. Wong kafir mon nggih padha ngoten niku Pak, mengalami kehidupan semacam itu. Pertama kali sing damel niki napa smartphone niki. Smartphone niku riyen mboten Android, sing pertama kali niku tambah iPhone. Pertama menemukan iPhone niku jenenge Steve Jobs. Pernah menjadi orang terkaya di dunia. Lho niku lho Pak, niku drop out sekolah teng Harvard University, drop out. Gara-gara napa Pak? Mboten duwe duit. Sama itu kasusnya, ibunya itu single parent. Ya single parent ini naudzubillah jenenge wong kafir nggih. Ngopo kok single parent nggih nyun sewu karena biyen pergaulan bebas akhirnya pake gak jelas riwayate ini. Niki ngomong perkara donya nggih. Niki nak perkara Pak ra jelas nggih wong cara agama Islam haram Pak, dosa pun. Loh, dari orang yang semacam itu kuliah niku drop out, gak duwe duit. Ceritane niku Pak, ben dina setu niku mergo luwe Pak, gak duwe duit. Ben dina setu niku mara teng kuil. Enten kuil sinagog, kuil wong Yahudi teng mriku. Soale teng mriku nang kuil niku enten persembahan, nah persembahan niku biasane panganane akeh enak-enak. Lah niku direwangi mara ngoten niku. Kuliah drop out direwangi ngoten niku. Karena drop out kuliah nak tenggene Amerika ngoten. Drop out kuliah niku tetap boleh mengambil mata kuliah tapi gak oleh ijazah, Pak. Mata kuliah yang disenangi apa sesuai dengan duitnya yang dia punya, akhirnya dia ambil pelajaran itu saja. Lho niku Pak, jikut jurusan jenenge kaligrafi. Kaligrafi nyun sewu Pak, kaligrafi itu tidak hanya niki nggih. Kaligrafi itu tulisan Arab. Semua bentuk tulisan, seni tulisan itu namanya kaligrafi. Dimulai dari kesulitan hidup ngoten niku, akhirnya Pak, tibake niku dia merintis perusahaan dari rumahnya sendiri di garasi emperan. Utak-utak kali koncone. Akhirnya begitu utak-utak ilmune kaligrafi ditepakne kangge gawe telepon iki. Jenengan delok biyen handphone sing lawas niku. Karaktere tulisane kan namung napa niku, nggih SMS kan tertentu tok ate.
Welek mboten anu ngoten nggih. Tapi mbiyen pas lagi metu pertama ya wis ampuh niku. Kula dhewe mbiyen ya ngoten niku mbiyen ngoten. Iku wis ampuh mbiyen. Sekitar tahun pinten nggih? 98. 98 itu masih handphone itu belum ada, Android, iPhone belum ada. iPhone tuh muncul kalau nggak salah sekitar tahun 2001. Tahun 2001. Itu Steve Jobs dimulai dari kehidupan yang semacam itu karena sungguh ini wong kabeh. Akhirnya Pak menjadi pionir pertama kali menemukan smartphone. Apa nggak hebat Pak? Perusahaan sekelas zaman awak dhewe kula biyen kan sing paling hebat nopo Pak? Handphone zaman tahun 98 2000 itu. Napa mereknya? Nokia. Biyen nak jenenge Nokia kan wis erang tuh. Sampai simbole niku Nokia connecting the people. Mari Nokia muncul enten jenenge BlackBerry. Niku HP-HP yang canggih zaman semono. Sampai HP Nokia niku tinggi film Pak, tinggi film main film James Bond. Pak ini soal roh ya roh aja. Kayak main film James Bond Pak. Loh, sampai perusahaan kelas dunia sehebat Nokia itu tumbang gara-gara muncul smartphone buatannya Steve Jobs. Kayak ngoten Pak. Itu dimulai dari apa? Nyun sewu Pak. Dari kesempitan hidup. Makanya nak wong niku sempitan hidup niku jenengan ojo menyerah. Berusahalah dengan sungguh-sungguh. Padahal niki Pak Steve Jobs niku luar biasa Pak, jatuh bangun nih Pak. Begitu wis merintis perusahaannya wis gede Pak. Lho dhek niki lho Pak, perintis pendiri perusahaan. Akhirnya pecah karo kongsi karo koncone Pak. Pecah kongsi karo koncone, dia sendiri yang merintis usaha itu didepak dari perusahaan itu. Orang gendeng lah. Dia yang merintis usaha sama temannya, begitu usaha maju, dia ditendang sama temannya dari perusahaan itu. Akhirnya dia membuat film animasi. Begitu dia pecah kongsi, akhirnya dia membuat perusahaan animasi. Gaya film-film animasi. Saat ini kan nak biyen film kartun itu kan kartunya hanya satu dimensi. Bangsane Donald Bebek, bangsane ngoten niku nggih. Kula sampeyan jenengan. Akhirnya napa Pak? Dia membuat yang lebih hebat dari Donald Bebek. Napa? Animasi 3 dimensi. Makanya saat ini sekarang tidak ada film kartun itu animasinya 2 dimensi, tapi animasinya 3 dimensi. Itu dari mana? Dari ilmu yang dia belajar, ilmu kaligrafi. Pertama sih diudah-udah bentuk tulisan Pak. Ben indah, ben apik, macam-macam boleh tulisan. Akhirnya dia membentuk berbagai macam benda diilustrasi, dianimasikan di dalam sistem di smartphone ini. Itu cerita bagaimana orang kafir pun untuk mendapatkan kesuksesan dimulai dari kepahitan hidup. Mulanya jenengan kok aku kok uripku kok pahit menuh tandane sukses iki. Ngoten lho carane. Ora kok mari ngono adah. Awak ngene kan gak mungkin aku iso. Lah nek wis ngono ya wis buyar. Buyar gak sida sukses. Wingi kan kula cerita nyon saya sendiri kan. Saya ceritakan jenengan. Wingi 2 minggu kepungkur pun di kula sampeyan itu. Kula nak mulai mesti dilus terus karo mbah-mbah wek niku. Walah lele ngoten. Gundul kula dilus-lus. Ngoten. Ya mungkin potong bapak kula ne SD mawon mboten lulus. Kula di jak ning pasar dodolan beras, dodolan gabah, dodolan pohong, kula di pikul teng kene renjing niku.
lenggene pasar dijak dodolan lungguh lenggene pasar ngoten niku. Enggak ada yang tahu. Makanya nyuwun sewu, orang yang sukses itu di dunia saja niki berlaku umum mbah wong kafir mbah wong Islam, dimulai dari kesempitan hidup. Kalau kita sungguh-sungguh berupaya sungguh-sungguh, nanti Allah akan tunjukkan, Allah akan beri kesuksesan di dunia. Nak kita nyun sewu, nak golek ilmu niki nyun sewu. Nak wong kafir niku namanya sukses nak teng donya niki wis duwe akeh, duwe bojo ayu, duwe pangkat niku jenenge sukses. Niku nang donya niku wong kafir. Nak wong iman sukses niku napa Pak? Nyun sewu niku aja kliru. Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Namanya sukses kalau dia terselamat dari neraka, masuk ke dalam surga. Napa meneh perkara swarga, Pak? Niku luwih larang daripada donya. Makane nek jenengan sungguh-sungguh walaupun kita minim sarana prasarana, maka nanti kita akan diberi kesuksesan. Sinten? Ya jauh Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kita peringati hari ini. Kanjeng Nabi niku mulai lahir wis cara kasarane wong niku uripe wis ketula. Kanjeng Nabi Muhammad lahir, begitu lahir bapake pun wonten. Pas ibuke hamil, Mbah Abdullah bapake Kanjeng Nabi pun sedo. Lagi kira-kira pun akhirnya napa namine Nabi niku sampai disusoni kalih Suwaibatul Aslamiyah, kalih Halimatus Sa'diyah. Gak disusoni ibuke, disusoni teng wong liya. Kira-kira umur pinten? 5 tahun nyusul ibuke sedo. Bayangno Pak, mulai cilik iye empun uripe cara kasarane niku pun ketula. Tapi justru beliaulah yang dipilih oleh Allah untuk membawa risalah agama, dijadikan oleh Allah nabi yang terakhir, yakni Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ngoten akhire begitu ibuke sedo, akhire dimong bae Mbah Abdul Muthalib. Mboten let suwe umur 9 tahun Mbah Abdul Muthalib sedo pisan. Akhire diuncalne tenggene pamane Abu Thalib. Ini cara wong kan uripe ketula-tula to, Pak. Tapi justru disitulah awal kesuksesan beliau, dijadikan oleh Allah nabi yang paling hebat sebagai nabi akhir zaman. Nabi mulai cilik, Pak. Buruh angon wedhus. Bayangno niki, Pak. Buruh ngoten lho, niki buruh angon wedhus. Ya Allah. Tapi justru itulah menjadi awal kesuksesan. Makanya hampir semua orang hebat di dunia, baik untuk urusan akhirat maupun urusan dunia, dimulai dari kesempitan hidup. Makanya enten kesempitan hidup, jenengan ojo menyerah, berusahalah sungguh-sungguh, manjada wajada. Sapa sing sungguh-sungguh pasti dia akan mendapatkan. Pun wa min dalili ala qada'i wa hukmihi bu'sul labibi wa tibu isil ahmaqi. Termasuk dari dalilnya ala qada'ihi wa hukmihi, atas ketentuan dan hukumnya Allah adalah bu'sul labibi, utawi rekasane wong pinter. Niki Pak, niki termasuk sunnatullah. Sunnatullah niku kebiasaane Gusti Allah. Kebiasaane Gusti Allah, kesempitan hidup itu menyertai orang yang pinter. Watibul ishi al ahmaqi, dan maaf, kebaikan hidup itu menyertai orang yang bodoh. Nak wong pinter sing barengi niku
urip sing rupek, urip sing angel, nak wong goblok niku sing barengi niku justru berbagai macam fasilitas. Tenan tibake Pak niki. Biyen kok masyaallah. Nggih ngoten niku. Ketika enggak ada fasilitas, justru ini yang menyebabkan anak itu pintar. Yang nganti-ngali kula mboten ngarani nggih. Nak teng pondok, Pak. Pondok sing tambah sing mujahadah, pondok sing mboten kakean fasilitas niku areke niku pinter-pinter. Tapi nak pondok saya fasilitasnya saya mewah. Jenengan tinggal ini. Tulisannya prestasi. Tapi ternyata tidak bisa. Karena yang menyertai kesuksesan itu justru nopo buksu, kesusahan. Sedangkan yang menyertai dengan kebodohan adalah berbagai macam fasilitas yang memudahkan. Niku ngoten, Pak. Masya Allah. Makanya Pak nak arak mulai kecil Pak digembleng susah payah ternyata justru dia akan naik. Tapi nak mulai cilik Pak, niki wis diujo dengan berbagai macam fasilitas. Siap-siap Pak. Siap-siap. Itu kadang-kadang maaf menghancurkan masa depannya. Mulane awake dhewe Pak niku nak seneng karo anak ya seneng sak karepmu. Tapi hati-hati Pak, ojo terlalu memanjakan kepada anak dengan berbagai macam fasilitas, itu justru akan membekukan kemampuan otaknya. Kecerdasan otaknya akan hilang kalau sampai jejeli dengan fasilitas. Apa meneh zaman saiki mulai cilik Pak niki anaknya njaluk HP dituruti, soalnya nek gak dituruti wong liyane nyekel kabeh. Nggih ta? Bareng dituruti Pak, yo kira-kira bareng nyekel HP karo nyekel buku suwi ndi gitu. Nggih ta? Sing dicekel ya HP sing paling suwi. Akhire uteke arek-arek niki sakniki sing mlebu ning jero utek ya apa sing ning jerone HP ini jerone buku dikon maca ora mlebu. Soale to mriki memorine niku pun kebek karo napa sing isine HP. Mulane diwehi HP niku ora kok tambah pinter, tambah metel. Kula iso ngomong tapi kula ya ora iso nglakoni, anak kula ya napa senengane nggih ngeten iki. Akhire kalih mae ya dibatesi, pokoke nek wae leren. Ya leren. Makanya Pak niki nyuwun sewu Pak kula sampeyan. Wong Jepang niki lho paham, ngeten iki lho paham bahwa dengan berbagai macam fasilitas itu membahayakan kemampuan kecerdasan otaknya. Ini mereka paham. Teng Jepang niku mboten oleh Pak, arek SD nyekel smartphone niku mboten oleh. Nyekel smartphone mboten oleh. Teng mriko niku arek SD niku diwehi HP. HP niku cuwilik. Nggih. Bunder meh kaya napa nggih. Kok jantungan kunci. Tapi rada gedhi. HP ini ngoten iki. Kaya remote mobil. Kaya remote mobil niku HP yang diperbolehkan dipakai untuk anak SD di Jepang. Kono iki sing tukang gawe niki, Mas. Lho Pak merek Jepang lak ra ono. Nggih, mboten enten merek Jepang, tapi teknologi niki sing damel ten mriki teknologi Jepang. Napa namanya niki Pak? Teknologi layar niki, layar itu yang paling canggih di dunia buatan Jepang. Teknologi kamera yang paling canggih buatan Jepang. Makanya kamera niku sing duwe bangsane niku jenengan delok sampai sekarang pun kamera-kamera yang canggih gawean Jepang, enten Canon, enten Nikon, enten Leica. Itu yang dibenamkan di berbagai merek smartphone di dunia. Niki gawean Jepang. Minimum teknologi punyanya Jepang.
tahun 2011 kula teng Jepang. Temriko pun anu Pak, HP niki Pak. Niki layarnya mau 3 dimensi. Jadi jenengan nak delok layare HP niku kaya nak enten kuku mabur ngoten kaya metu saka layar. Soalnya 3 dimensi. Temriki lho mboten enten layar ngoten niku. Sampai walaupun yang HP paling canggih sekarang beredar di Indonesia, sing layare 3 dimensi mboten enten. Di Jepang HP itu layarnya sudah 3 dimensi. Jadi nak delok film kok delok film 3 dimensi tapi dari HP. Jadi kan pernah delok film 3 dimensi lho. Mboten pernah. Nggih, delok teng ngene niku enten teng ngene. Pundi? Teng Ancol enten nggih teng Ancol. Lah teng mriki teng ngene napa niku Jatim Park. Jatim Park teng ngene anu nggih wonten teng pundi WBL nggih enten. Nggih, itu film 3 dimensi. Jadi nak delok film bioskop ngono kaya awake dhewe ning jero ikut di dalam perannya itu. Makanya nenek macan arep nepuk jenengan ya melok wedi soalnya macane kok kelok nyaruk ngene awake dhewe. Iki jenenge film 3 dimensi. Itu seperti itu di Jepang. Lho ewa semono Pak, RSD niki lho dilarang pegang HP, dikasih HP jenenge HP sing cilik niku wau, HP untuk anak SD niku namung diberi HP itu gak enek tombole angka, Pak. Entene tombol call kali tombol end stop. 2 tombol tok. Nek diklik tombol call niki hanya bisa menghubungi 3 nomor. 1 nomornya bapak ibunya, 2 nomor guru, 3 nomornya kantor polisi. Hanya 3 nomor ini sing iso dilakukan oleh anak SD di Jepang. Niki lho kula kandhani, Pak. Saya akeh fasilitas iku bahaya. Utek niku ora kok saya pinter, utek saya metel. Lah ngoten lho Pak, niki carane ngoten didik anak. Wong Jepang paham, Pak. Dia yang menciptakan ini, maka dia paham akan resikonya. Wong Indonesia Pak, ya napa ket zaman londo lho dibodoni terus, dibujui dengan fasilitas. Makanya wong Indonesia niku rada meter. Soale kakehan fasilitas. Ngoten lho nggih, Bu. Niku kula kandhani pisan napa eneke nggih. Seluruh dunia ngeten iki nggih ngoten mawon niki rong bait mawon mengke ngendikane enten acara nggih boten sadowo-dowo mengke lanjutane rong minggu melih bab tentang kesungguhan menuntut ilmu. Lah niki kunci suksesnya ngeten iki. Lakin maruzikal hijah hurimal hina bidani yaftarikoni ayat tafarruqi tak sempurnane sak bait lagi nggih. Tetapi barang siapa yang diberi rizki oleh Allah kepandaian hurimal ghina, maka dia akan diharamkan. Ini termasuk sunatullah, Pak. Siapa yang diberi rizki kecerdasan oleh Allah, maka dia akan terhalang dari berbagai macam fasilitas. Makanya kalau dia bisa ngempet bagi berbagai macam fasilitas yang mengenakkan dia bisa mengempet, bisa menahan, maka sunnatullah, maka dia akan diberi kecerdasan oleh Allah. Tapi kalau nggak iso ngempet niki, justru bidani yaftarikoni ayat tafarruqi. Sebaliknya, kalau kamu tidak bisa ngempet dengan berbagai macam fasilitas, siap-siaplah dengan metel untuk niki sudah menjadi sunatullah. Sunatullah itu kebiasaan Gusti Allah. Jenengan sudah saya terangkan. Ima wong Islam upama ima wong kafir ternyata sama untuk urusan kecerdasan. Kecerdasan tidak dibangun dengan terlalu lengkapnya fasilitas. Justru kecerdasan dibangun dalam suasana yang minim fasilitas. Niku lain mungkin Pak, nak pendidikan wis tinggi. Kalau pendidikan sudah tinggi, kuliah, itu fasilitas akan menunjang untuk proses pengembangan ilmu pengetahuan. Ini adalah untuk pendidikan dasar. Untuk pendidikan dasar, hati-hati.
Dengan berbagai macam fasilitas justru menyebabkan otak anak kita tidak bisa bertumbuh kembang secara sempurna. Boten mawon nggih, enten bener saking Gusti Allah, salah saking kula. Enten ditanglet ta? Karek nglakoni mawon nggih, boten mawon enten bener saking Gusti Allah, salah saking kula. Kula tetep di pintu masjid subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.